Там на минутку, ребят, там. Нохчийчуьрчу набахташкара хьал тидамехь латточу юкъараллин теркамхойн комиссин декъашхоша хаам бина, шаьш Соьлжа-ГӀаларчу номер 1 йолчу СИЗО-хь хилла ши ваша Исаев Исмаил а, Магомадов Салихь а мухачу хьелашкахь латтош ву хьожуш аьлла. Оцу комиссин викало Межиева Хадижата дина цунах лаьцна дӀахьедар. Карарчу беттан 15-чохь дийца даьккхира, Соьлжа-ГӀаларчу талламан изоляторехь латтош хилла ши ваша Исаев а, Магомадов а вайна аьлла. Карантин хиларна камераш чухула талламаш бойтуш бац, амма тхуна магийра чоьхьарчу зӀенехула тутмакхашца къамел дан. НеӀарна тӀерачу Англин бӀаьрг чухула дистхилийтира тхо. Исаевца къамел дира цкъа хьалха, тӀаккха Магомадовца а. И шиъ вайна вац, хаам бина комиссин декъашхочо Межиева Хадижата. Нагахь санна Исаевн а, Магомадовн а адвокаташ шайга бовлахь, цаьрца юкъарло лело реза ду шаьш аьлла цо. Магомадов, Исаев лецира чиллан беттан 4-чохь Лахарчу Новгородехь. ГӀаттамхошна юучуьнца гӀо латтийна ву аьлла, бехке во и шиъ нохчийн Ӏедалхоша.